20. Kule vesi yamashumi mabini anesihlanu. Awugqiba nditsibe khangela umgca wokugqibela ukwenzela into yokokuba siqiniseke namhlanje into yokokuba obethu ubomi nosizwe kuphelela kule ndawo. Into eseleyo ngoku usizwe noThixo wakhe. Incwadi yezenzo 20:25. Ndiyafunda nangoku yabonani ndiyazi mna ukuba nina nonke ndahambayo phakathi kwenu ndibuvakalisa ubukumkani bukaThixo, anisayi kuba sakubona ubuso bam.